Velngeihnak tiin kan ti lai Lai holh in cun. Hi velngeihnak timi sullam hi a ngeimi si. Hi Hannah hi a pa cu Elkanah a si. Elkanah nih hin nupi pahnih a ngei hna i pakhat cu Hannah a si, pakhat cu Peninnah a si. Hi Elkanah hi Ephraim tlang i um a si caah khan Ephraim miphun a si lai, Israel mi chungah Ephraim miphun a si lai tiin zumhmi si. Hi hi pa nih nupi pahnih a ngei hna tikah hin Hannah hi fa a hring kho lomi si, Pathian nih a nau inn a kharpiakmi si ti hi Baibal chungah kan hmuh. Sihmanhsehlaw pakhat nu tu kha fa kha a hring kho, fa lei ah thluachuahnak a co kan ti lai cu. Cucu a si. Hi hi Hannah a nun te hin tuzan ah hin thazaang la ti hna u si timi sawm kan duh hna. Hannah kong hi kan Baibal chungah siseh, cun mi nih chimmi siseh, nan relmi nan theihmi tampi nan theih ding cang lai caah khan tuanbia tu cu a tampi ka chim lai lo. Hannah a nunnak in a pakhatnak ah zumtu pawl nih kan thil khawhmi le thazaang kan lakmi le cun Baibal nih cawnpiak a kan duhmi cu zeidah a si tiah cun minung nih kan harnak hi an kan theihpiak lem lo ti a si. Hannah hi zei harnak dah a ngei ti si ahcun a dang lei poah ah hin thluachuahnak tampi a co i a dang lei poah ah hin aa nuam tuk ko. A khuasaknak a tintuknak lei zong hin a nuam tuk ko nain zei harnak dah a ngei kan ti si ahcun fa ngei kho lo dirhmun a si. Cu fa ngei kho lo dirhmun a si tikah hin Zeitindah a um ti si ahcun nifatin te hi ngaihchiat in um peng i lileng in um peng. Cun pahnihnak ah zeitindah si ti ahcun anmah lio chan ah cun tu chan ah cun fa ngeih khawh lo ti bantuk te hna hi mi nih nautat ti a si lem lo. Cun thil cu ngeih khawh tuk nain ngei lo ding zong khan i control mi zong kha tuchan ahcun tampi kha rak um. A tam tuk ngeih le lam khi mi nih zeirel lo ah khin tuchan ahcun zoh khi rak si deuh. Khuasak le har, an tin tuk le har, fa hi he an ngei a ti hrawng hrang an ti. Heti khan ui an nak man rak um deuh cang. Sihmanhsehlaw anmah lio chan ah hin zeitindah a si ti si ahcun Fa an ngeih khawh lo si ahcun Pathian nih chiatsermi tin an ti hna i mi nih hin zei ah an rak rel hna lo, nutling a si lo tiin an rak hmuh hna lio chan te ah khan rak si. Cu tikah zeidah a si ti ahcun pakhat nu Peninnah timi fa a hring lengmang mi nu nih khan vei lo Hannah kha a cungah entalnak a ngei i zeirel lonak a ngei tikah Baibal nih fiang tein a chimmi a si. Cu pahnih cu inn khat ah an um ṭi. Zohhmanh u, zeitluk in a har lai. An va kha pakhat si, inn khat ah an um ṭi, coka pakhat an i hrawm, cabuai pakhat an i hrawm, tihang kheng, meh kheng an i hrawm, darkeu zong an i hrawm men lai ka zumh. Cutin khua a sa ṭimi an si i pakhat nih zeirel lo taktak in a serhsan lengmang tikah hin a caah zeitluk a har lai ti kha hopoh nih kan theih khawh a si. I cu nu cu Hannah cu zeitindah a um ti cun a ngaihchia tuk lengmang i kum khat ah vei khat hi khuaika an kal ti cun Shiloh khua ah khin a va kha Israel miphun si caah khan an va kal i cuka ah cun Pathian sinah raithawinak hi an va tuah tawn. Pathian sinah raithawinak an tuah paohpaoh ah hin a va a simi Elkanah nih hin a nupi le a simi pawl hna hi laksawng a ṭhenh hna. Cu lawng si loin a fale pawl hna zong kha laksawng a ṭhenh hna. Hi Hannah hi a dawt deuh caah khan laksawng hi let hnih in a ṭhen in a ti. Double portion a ti. Let hnih in a ṭhen. Tahchunhnak ah zakhat veve siseh law anih cu a dawt deuh caah khan zahnih a ṭhen. Sihmanhsehlaw Hannah hi cutin laksawng a ṭhen caah hin aa nuam maw kan si cun a tam deuh a ka ṭhen ti zong kha a theih nain aa nuam kho lo. Aa nuam lo, aa nuam lo chincap ah zeitindah a um ti cun rawl zong ei kho lo, a ṭap peng e ti si. Ti le rawl zong a hlam lo. Zeiruangah tiah cun laksawng a hmuhmi cu let hnih a si ko nain Peninnah a fale pawl nih khan laksawng he tin an co ve lio ah khan Hannah a fale pawl cu laksawng a co ding an um lo. Cu tikah laksawng ṭhen cang a phan paohpaoh, raithawi cang a phan paohpaoh ah hin Hannah cu a ngeihchiatnak kha a zual khun. Zei he dah lo lai cun Lai lei ah kan nu le kan pale pawl hna tu caan ah hin cun an zei khi a pawi lem lai lo. Zei bantuk caan ah a si ti cun Christmas hna a phan. phan si ahcun an kan hmuh lo tikah khan an lile bantuk an ngaihchia bantuk um um can bantuk a si lai. Hi an dam lo ti bantuk ah khan an kan hlam bantuk a si lai. Raithawinak caan an phan bak ah khan zeidah si tiah cun a ngaihchiat kha a zual te ngaihchiat tuk a ṭap peng rawl zong ei lo ti zong ding lo. Cu tikah a va nih zeitindah ti Hannah ziaruang ah dah tin na ṭap keimah cun kan dawt tuk ko fa na ngeih khawh lo zongah pawi lo kan dawt tuk ko ti khan a hnemh. Keimah pakhat hi fale pahra nakin ka si deuh lo maw? Cucaah cun kan dawtnak ah hin zeidah chambau deuh u chambau u ti a herh. A dawtnak ah zeihmanh chambaunak pakhat hmanh um lo. Sihmanhsehlaw Hannah a nunnak nih a duh pengmi cu zeidah a si ti cun nupi ṭha, nupi tling si ding kha a nunnak nih duh pengmi a si. Fa ngeih kha duh pengmi a si. Cu harnak a tonmi cu Elkanah nih khan zakhat ah zakhat theih piak thiam lo. Laksawng ruangah tin a ruat. A ṭhat ruangah a lo. Elkanah nih zei zeitin hmanh a bawmh khawhmi pakhat hmanh ngei ti lo. Cuti khan khua an sai ti. Cucaah cun chim duhmi cu tuzan zan zong hika hmun a rak phanmi zumtu unau pawl hna na lungretheihnak le ka lungretheihnak aa lo lai lo. Na harnak le ka harnak aa lo lai lo. Cheukhat cu phaisa ruangah a si lai. Cheukhat cu MYRC ka ti cozah nih a ti hna an piu maw piu lo maw ti hrawng hrang ah a si lai. Cheukhat cu kan unau le pawl harnak an ton caah a si lai. Cheukhat cu kan fale pawl ruangah a si lai. Cheukhat cu lai le kan kal takmi kan nu le kan pa ruangah a si lai. I kha bantuk khan harnak an tonmi kha aa lo cu cu harnak an tonmi cu minung kan hawi le pawl nih an kan theih piak thiam lo can kha can tampi um lai. Cucu a si. Cu harnak a tonmi ruangah cun pakhat nu zong nih khan zeirel lo a ton chin ti kha Baibal chungah kan hmuh a si. Cu tikah zeitindah um ti si ahcun Hannah cu cutin khua a sak lengmang tikah khan a caah zeihmanh san a tlai deuh lo. A ṭah zongah khan san a tlai lo. Ti a ding lo san a tlai deuh hlei lo. Rawl ei lo san a tlai deuh hlei lo. A va sinah a ṭap zongah khan a va nih bawmh khawhmi pakhat hmanh a ngei lo. A va ca tu ah khan zei a si ti cun lungretheihnak a si deuh. A va caah thilrit a si deuh. A va lunglawmh lonak tu a si deuh. Amah aa lawmh lo pinah khan a va kha aa lawm ti lo, aa lawm ti lo. Cuti khan khua an sa. Cu tikah ni khat cu zeidah a si ti si cun Shiloh khua in an rak kir lei ah khan an rak kir lei ah khan Hannah nih a ruatmi pakhat um. Hitin ka va hi ka ṭah hnawh lengmang. Rawl ei lo in ka um, ti ding lo in ka um, ngaihchiat in ka um caah hin ka va caah san a tlai lo ti ka theih. A theih lo san a tlai lo chin chap ah khan a va caah thilrit si. A pawngkam ca zongah khan a lung ti lo. Khakha a theih i ka va sinah ka chimhmi zeihmanh san a tlai lo, ka ṭah hnawhmi zeihmanh san a tlai lo ti a theih. Cucaah cun a bawm khotu ding a simmi a panh i zeitindah a tuah ti cun zeikhawm si hmanh ah biakinn ah ka kal lai i Pathian sinah ka sin vialte ka chim lai a ti. Bawipa min thangthang ka si ko seh. A va sinah a chim san a tlai lo. An pahnih in an lungre thei chinchin. Kan lungre ka he tin kan chim se cun kan chim kan chim kan chim i a lungre thei lo mi pa hmanh kha an lungre kan theihter hna cu mu. Kan khua tarnu pakhat cu a zawtnak kong kan chimh i hika in hika in hika na kan ti a khup in a ke tiang a zawtnak kong kan chim i a hnu ahcun a inn hmai phiat kha kan ṭih tuk cang. Kan kal i thian pawl nih cun kan nan mitthlam han nan sui khawh men. Inn hmai kan kal i kan nan sawh sual cun ka fa kan ti kan dir ter i kan dir i hika hi fak hika hi fak ti hika hi fak hika hi a ze ti he te kan chim i mah kan chimmi kha an nazi ṭem bak in a rau i kal kan duhnak ah kan zawk ah kan phan kho ti lo. Hi ka bantuk kha a ngaitu kan caah khan a rak har ngai. Kan lungtheihnak mi kan chimhmi hna kha a ngaitu ca zongah a har pinah zeihmanh san a tlai lo ka ti kan si. Hannah nih cun zeidah a tuah? Biakinn thiang ah khan a thilrit vialte le a ngaihchiatnak vialte kha a kalpi. Bawipa min thiang ka si ko seh. A caan caan ah vale a simi pawl hna zong nupi le caah thilrit hna kan si kho men cu. Chim duh cu a zeidang kong ah si lo. Kan lungretheihnak kha kan nupi le sinah khan he ten kan chimh kan hna. Kan thinhunnak kha kan nupi le kha he ten kan chimh lengmang hna tikah kan an ca zong ah lungnuamh lo kan thilrit kha si. Nupi le pawl hna zong na va sinah na chimhmi kha na va caah lungnuamhnak maw si, thilritnak maw si, a lungretheihnak maw si ti zong kha kan tuaktan ngai a hau. Hika nu cu sweet tea aa cawk a cawk cang eh ti hrawnghrang te. Mah bantuk te hna thi nih aa cawk cang eh ti bantuk te hna tampi na chim ahcun na va cu a lungre a thei lo hmanh ah khan nangmah sin ah zeihmanh chim lo hmanh ah khan zan it buin he kan khua tuk cang lai. Lungretheihnak kha tampi lungretheihnak kha na khit na khit hna hnu ah cun zeidah ra lai tui tu lai. Tui a tu lai na van khing chinchin lai si chu tui chu a lut lai ti ruang ah an ti. A phunphun in phan ko na si. Kha kha chungkhar ca san a tlai maw kan ti si cun a tlai reng lo. Bia ruah ding cu si ko e. Sihmanhsehlaw kan chimh kan relmi pawl hna kha kan caah teh san a tlai maw, amah caah teh san a tlai maw, kanmah caah teh san a tlai maw, kan fale pawl caah teh san a tlai maw ti kha. Cucu Hannah nih fiang tein a vun pek bak ah khan zeidah a si ti ahcun a thil rit a zaang deuh cang cu. Biakinn thiang ah kal i Pathian sinah a lungre theih bia a chim dih. A pa sinah a chimmi vialte, a ṭah hnawhmi vialte kha san a tlai lo caah khan biakinn thiang ah a kal i biakinn thiang ah khan a ṭap. Baibal nih cun zeitin a ti tunai kan rak relmi kha 12nak ah khan Bawipa hmai i thla a cam lengmang lio ah cun kan ti. Cam lengmang. Mirang Baibal cun she kept on praying ti. Kawl Baibal cun caan nan su kau hi can saupi a cam te. He tin a lungthin za tin a bungh dih. A lungretheihnak vialte a bungh dih. A saduhthahnak vialte a bungh dih. Thla a cam hmanh ah kan cam menmen si loin Zeidah a tuah? Zeidah biakamnak he Pathian sinah biatiamnak he thla a cam. Zeitindah a cam ti si ahcun Bawipa, fapa te ka duh tuk. Fapa te rak ka pe law, ka lungretheihnak vialte hi rak ka theihpiak law, rak ka philh hlah law, fapa te na ka pek si ahcun a lu met lomi Nazareth, Nazareth ti cu a thiangmi Pathian caah rian thiang ah pekchanhmi a si lai. Hnuk a tlei bak in amah cu biakinn thiang ah ka chiah lai ti cu. Hnuk-lei cu hnuk-phiat khi si ko lo maw? Hnuk-phiat cu kum hnih ah phiat kum si. Na fa kum hnih a tlin bak ah khan hnuk na phiat lai i biakinn ah chiah ding. A nu um lonak, a pa um lonak a chiah ding cu a fawi si lo. A fawi lomi biakamnak bak kha Pathian sinah a tuah i thla a cam. Kan duhmi Pathian sinah kan hal a si ahkhan cun Pathian nih zeidah a duh timi zong kha tuah ve ding kha ready kan si ding si. Kanmah kan duhmi lawng te hal peng, kanmah kan duhmi lawng te hal peng i Pathian nih a duhmi pakhat te hmanh tuah duh lo ti bantuk kan sullam um lo cu. Pathian nih zeidah a duh timi te kha pakhat te hmanh zulh i tim ve lo kha a sullam um lo cu. Cucaah cun Mandalay i sia sia van uk timi nih zumtu pawl thla kan cam ahhin a tam deuh cu thlacamnak timi hriamnam caah hmang loin tadawng sa thlacam in kan cam te. Tadawng sa dar pe law pi ba kam ba an ti maw, nan ka pek lawng ah ka ei lai ti kha, nan ka pek lawng ka ei lai. Pathian sinah khan hmuh lawng te duh, hmuh lawng te duh i ti ka si cun cutin a ka pek si ahcun Bawipa sinah zeitindah ka pek ve lai? Bawipa nih thlakhat chung rianṭuannak a ka pek i dam tein a ka chiah caah Bawipa caah zeitindah ka pek chang ve lai, zeitindah kaa pe ve lai ti kha zumtu tampi nih kan ruat lo caah hmuh lawng te kan duh, pek kha kan duh ti lo caah ka dawng sa thlacam in an cam e in a ti. Hannah cu si lo, Pathian sinah khan thla a cam i na ka pek si ahcun hnuk a tlei bak in na rian thiam caah biakinn ah ka chiah lai tiah a ti. A caan e a hnu ah cun thla a cam tuk caah khan aw a chuak khawh ti lo ti, a hmur cu aa cang peng, aw pakhat hmanh chuak ti lo. Tlangbawipa nih innka pawng in a vun zoh i tlangbawipa zong nih a thilrit thei piak kho lo, a va zong nih a thei piak kho lo, a lungthinnak a thei piak kho lo. Cu tikah tlangbawipa nih a zoh i, "He minu, Zei can tiang dah zu na ri lai? Na zu ritnak vialte kha kaltak a za cang lo maw? Tin tlangbawi pa nih a vun chim. Hannah nih a timi cu zeitindah ti? Bawipa, zu ka rit si lo, Pathian sinah ka lungthin ka pumhmi a si ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian sinah ka lungthin ka pumhmi a si ti. Biakinn thiang ah khan a lungthin a bungh rak si. Pathian hmai ah khan a lungthin le a thilrit vialte, a lungretheihnak vialte, a piahtana vialte, a cinnak vialte, mi nih chiatserhmi nu ah an rak hmuhnak vialte kha Pathian sinah a rak bukmi kha a si. Cu tikah vun bung i thla a cam tikah Eli hmanh a thei piak thiam lo. Eli atu cu kan theih cang. Zeitindah ti ti ahcun minu dai tein na ṭin cang. Na halnak cu Bawipa nih a tlinter lai tiin a ti. A pathumnak ah kan thin khawhmi cu zeidah a si ti cun Pathian cu kan thlacamnak leh a hmangtu Pathian si. Bawipa min thang thang ko seh. Leh a hmang cu leh in veikhat ve hnih leh lawng si lo anih cu leh a hmangtu Pathian si. Hannah bantuk in lungthin tak in Pathian sinah thla a cammi pawl leh a hmangtu Pathian si. Leh kha Pathian cu a cinh bantuk ah ngeimi si. Zeruangah cun Matthai pasarih pasarih chungah kan hmu. Hal u law kan pek hna lai. Kawl u law nan hmu lai. Innka cu king u law awnpiak nan si lai tiin Jesuh Khrih nih a chim ṭhan. Cucaah cun Hannah cungah rian a ṭuan khotu Pathian cu na caah rian a ṭuan kho ve. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Hannah a thilrit a chawng khotu Pathian cu na thilrit an chawng kho ve. Hannah a lungretheihnak vialte a phor piaktu Pathian cu na lungretheihnak vialte a kho ve. Minung hi kan lungretheihnak tampi kan chim hna, kan leiba ngeihnak tampi kan chim hna, kan zawtnak bia tampi kan chim hna si ahcun an hnu ahcun kan pawng hmanh ah thut an duh ti lo, kan bia kha ngaih an duh ti lo. Sihmanhsehlaw Pathian cu kan lungretheihnak kan chimh deuhdeuh, kan thilrit kan chimh deuhdeuh, kan lungthin a cungah kan hmuh deuhdeuh, aa lawm deuhdeuh, Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Tam tuk na chim cang tein ti, na pawng ah ka um lai lo, hi hrawnghrang an um hngami si lo. Tahan ah mizaw pa kan hawipa um. Pakhat nu cu te, lakphak kan din lio ah rak kan leng peng te. I kan din lio ah rak kan leng caah khan dah lo awk ṭha lo i cuticun kan phiu piak i kan pek lengmang te. Mi cu an inn pa i pakhat. An nu ahcun mah nu a rat ko ah khan din ding an i timh hmanh ah khan an ding ṭhan ti lo. Chikkhat te an thim ta ti bantuk an um. Pakhat a chim ṭhan cu pakhat nu cu ti an i lo cio lo ti rak ra i hi an an chungkhar an har ning kong he te kan chim kan ti fatin te mah bantuk zong ah a tam tuk chim ah kan cun ngaih huam si ti lo cu tam tuk chim ah kan cun minung cungah bang tuk kan chim mi kha ngaih zong an huam lo. Cu pinah khan kan retheihnak kha tampi kan chim peng kan chim peng si ahcun phaisa kan herh tikah kan cawi hna zong khan an kan cawi ngam lai lo. Leiba tam tuk ngei si kan cham kho lai lo ti hrawng an ti. Minung sinah chim hi cu a miat tuk lem lo, a miatnak hi tlawm um cu um kho. Sihmanhsehlaw Pathian sinah kan chim deuh deuh a miak deuh deuh Bawipa min thiang kan si ko seh. Bawmh ding ah ready a si pinah a fale pawl hna kan chimhmi kha ngaih ding ah ready si ngaih zong a duh tuk huam ti lo ti a ngei lo ti kha kan a si. Pathian cu thlacamnak leh a hmangmi a si ti kha Hannah a nunnak in kan hmuh. Cuticun a vun leh tikah khan zeitindah a um ti si cun a hmaikum raithawinak ah an kal i an rak kir ah khan Hannah cu Elkanah nih khan a theih hngalh a ti. A theih hngalh tikah khan nau a pawi. Nau a pawi cu aa lawm tuk cang. A pawi a vun hring cu aa lawm tuk i Bawipa sinah ka halmi si a ti a min kha Samuel tiin min a sak. Min a sak lawng si loin zeidah kan hmuh khawh chihmi cu Hannah cu Pathian sinah bia a tiammi, Pathian sinah bia a kamh. herhmi ning tein a tuahtu a si. Nihin caan ah zumtu kan nih hna zong minung sinah bia kan tiammi siseh, Pathian sinah bia kan tiammi siseh, kan tuah ve ding si. Tuah bak ding, kan chimmi bia kha zulh ve bak ding a rak si. Thil na si tiah cun nau a rak hrin i a duh tuk. Zongkula Hannah nih kum saupi nau a ngei ti lo. Nau a ngei ti lo hnu ah khan a hnu ah a vun ngei i a sunglawi tuk in hmailei ah nau ka ngei ṭhan kho lai maw timi ruat ding tampi um. Ziah cun Pathian sinah a halmi kha pa pakhat te lawng si cu pahnih zong hal lo pathum zong hal lo. A vun ngei i hnuk a dih i a duh tuk kum hnih hrawng ahcun papa nu nu ti hrawng a chim kho lai a duh tuk lio ah khan Pathian sinah bia aa kam ni tein a duh a hau cang. Hnuk a vun plei i caw kum thum a simi kha an thah piak i thlacamnak an tuah piak raithawinak an tuah i Pathian biakinn thiang ah khan an va chiah. Prophet Eli sinah khan an va chiah tuk. Kum hnih fa kha matin chiah ding siatai sinah chiah ding in na siang lai maw? A fawi lo. Mah hmanh cu zei si kum saupi nau a ngeih lo hnu a ngeihmi sinah khan a dawt tuk lai ti a si. Amah nun nih zeidah aa la zeidah kuchin sa khawh si rih ti cun Abraham nun in kuchin sa khawh si. Abraham cu fapa Isak te ngeih ding ah khan a chan chung vialte hngah Bawipa nih na tefa cu arfi zat ka kah ka kah te lai. Na chungchuak fale pawl cu rili um i thetse zat an kah lai ti. Cu biakam te cu a zum in a hngah peng cu a nupi a cin ko zong ah khan Pathian biakam si te na hngah peng. Veikhat cu a nupi nih khan ruahnak ṭhalo a pek sual. Kei cu ka cing i fa ka hring kho ti lai lo caah cun salnu sinah khan it law mah in na ngeihmi kha Pathian biakam fa si ko lai ti an ti. Abraham nih a vun tuah nain Pathian nih sorry Abraham a si lo a ti. A si ṭhan lo. Hngah rih a nun chung vialte a chan dih deng tiang khi hngah. A hnu ah fapa Isak te an nung i fapa Isak te duh a nun le bak ah khan Pathian nih Abraham Moreh tlang ah raithawinak ah na fapa te na ka pek lai ti cu tar lei bak a ngeihmi samtar dih hnu a ngeihmi fapa te Pathian sin a pek ṭhan ding ka fawi mi si lo a fawi bak lo no lio ah kan ngeihmi man pek pek ding ah hin a fawi lo ding lak a si kho lo ah hin tam deuh Hannah zong cu kum can saupi thla a rak cam mi si a ngeih kho lo mi si atu ah a ngeih a duh tuk a hmai hnga tuk cang cu lo ahcun Pathian nih a hal ṭhan sorry Pathian hal cang Pathian sin a pek ṭhan Abraham cu Pathian nih a hal ṭhan a ca a har tuk lai sihmanhsehlaw biakam cu biakam ning tein tuah ti caah khan Hannah nih cun zeitindah tuah si cun ka fapa hi keimah sin a um si ahcun cawnpiak cu ka thiam lai lo ti zong ruat kho men mi si. Cucaah cun Hannah nih a fapa te kha Pathian mi simi tlangbawi Eli sinah biakinn thiang ah khan a va ap tiin kan hmuh. Cutin a va ap tikah khan Tlangbawi Eli nih Pathian bia he tein a cawnpiak i a hnu ah cun zeidah a si tiah cun Pathian aw a rak theih. Tlangbawi ah a chuak. Israel mi pawl hruaitu ah biaceihtu chan ah hika ah Samuel timi cu ukhat uk nih zong si biaceihtu chan ah siseh Israel mi pawl hna kha kum tampi uktu le hruaitu ah a cang ti kha kan hmuh cu si. Hannah nih a bia kam ning tein Pathian sinah a tuah ṭhan timi kan hmuh. A panganak ah kan hmuhmi cu Hannah nih Pathian sinah a halmi kha fapa pakhat te a si. Nain Pathian nih Samuel nu in fapa pathum le fanu pahnih thluachuahnak pek ṭhan rih. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Cu chungin kan nunnak ah tengkhansa kan i lak khawhmi cu Pathian hi na hal khawhmi nakin ṭha deuh in tam deuh in thluachuahnak an petu si. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Oxygen caah thla kan cam bal maw? Kan cam bal lo. Bawipa nih kan pek zeitluk in a ṭhat. Bawipa tir kan pe law tin Malaysia tu ahcun bill in tun si ko mu bum rih seh. Laitlang lei ah kan thla kan cam bal maw? Kan cam lo. Bawipa nih ti a kan pek. Ti thiam pek. Laitlang lei nak a thiang deuhmi ti um ti lo. Hika CMAS ka hman i tan se an tuah mi si nain Taluk pawl nih an zum lo cu mu. Laitlang le ti kha zumh lo ding pakhat hmanh a thiang tuk mi Bawipa nih kan pek cu. Hal ding kan theih lomi kan ca herhmi thil tampi um. Kan nih kan theihmi cu rangtumnak a kal ding, kawphi auh ding ti hrawnghrang ti, yun ka chuh lo ding. Mah hrawnghrang ah Malaysia kan thlacam cu um ko cu. Mah hrawnghrang hi cu ko. Operation in kan tlaih lo ding ti hrawnghrang ti, rian ṭha kan hmuh ding ti hrawnghrang ah khan mah hrawnghrang hi kan thlacamnak cu te aa hal peng si. Nain mah nakin a ṭha deuhmi le kan ruat khawh lomi le tampi in a ṭha le le tampi in a tam deuhmi thluachuahnak kha Bawipa nih a kan pek peng. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Pathian sinah lungtak tein thla na cam si ahcun Bawipa nih na hal khawhmi leng tiang thluachuahnak kan pek lai. Hannah cu fapa pakhat te kha Bawipa sinah lungtak tein a hal tikah Pathian nih Samuel fapa te a pek pinah fapa panga a pek chap rih i fanu pahnih a pek chap rih ti kha kan hmuh si. Cucaah cun tuzaan caan ah chim ka duhmi cu zate khuapi in chim ka duhmi cu na lungretheihnak kha minung sinah na chimh zongah khan an bawm kho hna lai lo. Minung sinah tampi na chimhnak in cun Bawipa sinah chim ko, Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Na innpa na lopa sinah khan he tian na panh hna i bawmh na hal hna i he tian na lungretheihnak na chimhmi nak cha cun Pathian biakinn thiang ah rak rak phan ko. Pathian biakinn thiang in rak ra law na thilrit zong Bawipa nih an sawm lai. Na lungretheihnak zong a dam deuh hrimhrim lai. Cu lawng si loin Bawipa sinah khan lungtak tein hal law, biatiamnak he zong hal law, cu biatiamnak in na halmi kha a phi na ngah tik zongah khan Pathian sinah biatiammi cu pek phung si. Pathian sinah na hal ding zong hi zeitik hmanh ah kan ruat lai lo. Pathian caah zeidah ka pekchanh ve lai? Pathian ram caah, Pathian rian caah zeidah ka pekchanh ve lai timi Hannah lungput kha ngei hna usih. Bawipa sinah hal hna usih. Bawipa sinah kan hal si ahcun kan hal khawhmi a let tampi in Bawipa nih thluachuahnak kan pek lai timi kan i hrawm khawh tawk siseh law kan zate caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek ko seh.